CVC nih nan kut kan in tlaih hna. April ni 7 thawngpang ka rak chim lai. Tualchung thawngpang ka rak chim lai. Hakha peng le Tedim peng khuate cheukhat ah ralkap le palek umkalnak le cawlcanghnak a um tiah thawng kan theih. Tuzarh chung zongah Hakha peng Sakta khua le Rimpi khua ah ralkap an kal i CDM a tuahmi cozah rianṭuantu hna riahnak nawl pek lo ding in ralrin an pek hna. Hi bantuk in khuatalei ah a kalmi ralkap nih CDM a tuahmi hmanthlak cheukhat le tlaih ding ah nawlchuahmi hmanthlak cheukhat zong an i put i khuami an hmuhter hna tiah kan theih. April ni 6 zongah CNF CNA zung a umnak Thantlang khua ah ralkap mawṭaw paruk zong a phan. Ralkap pawl cu Thantlang ralkap sakhan ah an chiah hna i zanlei suimilam 5 tluk ah ralkap mawṭaw paruk cu Hakha lei ah a lawng in a kir ṭhan. Thantlang in Hakha luhnak gate zongah Hakha a lut dingmi khualtlawng pawl cu ralkap nih uitlak per in an perter hna. Tedim peng khuate cheukhat zong ah ralkap an kal i CDM a tuahmi hna tlun inn pek lo ding le cohlan lo ding in ralrin an pek hna tiah thawng kan theih. Kalaymyo ah ralkap le palek nih khuami an kah hna. Minung 11nak tlawm lo an nunnak a liam i minung tampi hliamhma an tuar. Sagaing ramṭhen Kalaymyo ah ralkap dokalhnak a tuahmi hna sakhan cu ralkap le palek nih April ni 7 zinglei suimilam 5 tluk in an kah hna i minung 11nak tlawm lo nunnak a liam i meithal kuan nih minung tampi a hliamh hna tiah thawng kan theih. Hi kong ah khuami pakhat nih Mino nih an riahnak sakhan kiangkap ah zinglei suimilam 2 tiang an cawngh ko nain zinglei cu an ra ti lai lo tiin an i hngilh karah ralkap le palek nih an kah hna hi a si. Ralkap lei nih hriamnam nganmi le bom hmang in voi tampi an kah hna. Minung 11nak tlawm lo an nunnak a liam i hliamhma a tuarmi cu an tam ngai. An nunnak a liammi chung in minung pathum hi cu duhlonak langhternak hmun zongah aa tel lomi an si nain ralkap nih an umnak hmun ah an kah hna i an thih hi a si. Hliamhma a tuarmi pakhat hi cu a kut tiang a bul. Kahdohnak an ngol hnu tlawmpal ah minung 15nak tlawm lo an tlaih hna tiah a chim. Chinmi tampi khua an saknak Kalaymyo cu ralkap le palek nih meithal in mibu ṭheknak an tuah lengmang caah mah pumpak runvennak ca le khuami runvennak caah tiin khuami zong nih mah le ngeihmi hriamhmang in runvennak an tuah ve. April ni 7 zinglei kahdohnak hmun ah aa tel vemi pakhat nih ralkap lei he ceihmainak kan rak ngeih lio ah khamnak nan tuahmi hi hrawk dih u tiah an kan ti nain kan hrawk duh lo. Hika kan khamnak lonh in ra hlah u law hi kan khamnak hmun ah zalong tein duh lonak kan langhter lai kan ti hna. Asinain nihin zing ah cun a thli thup in an kan kah tiah a chim ve. Nihin tiang Kalaymyo ralkap dokalnak tuah ruangah Chinmi tel in a thimi minung 20 leng an si cang i tlaihkhihmi le hliamhma a tuarmi tampi an um cang tiah thawng kan theih. Ramchung thawngpang ka rak chim lai. Ralkap nih Myanmar ram uknak a laknak ni 66 tiangah rammi minung 570 leng nunnak a liam cang. February nikhat ah ralkap nih uknak an lak i April ni 7 in cun ni 66 a tling cang. Ralkap nih uknak a lakmi cu rammi nih cohlan a si lo caah ramchung hmunkip ah duhlonak langhter a si. Duhlonak a langhtermi hna cu ralkap le palek nih meithal le hriamnam phunphun hmang in mibu an ṭhek hna. Hriamnam hmang in mibu ṭhek ruangah sualnak ngei lo rammi minung 570 leng nunnak a liam cang. Cun ralkap dokalhnak tuah ruangah upadi caang 505 A in taza cuaimi le tlaihmi minung 2700 leng an si cang i minung 38 leng thongthlak ding in biaceihzung nih biachahnak an tuah cang. Sualnak ngei lo rammi minung 570 leng a thimi chungah kum 18 tang ngakchia minung 40 leng an i tel tiah BBC nih a ṭial. Myanmar ram lemcang hna, hlasak thiam hna le caṭial thiam minung 100 leng cu rampi limhang tlakternak upadi caang 505 A in tazacuai an si i tlaih ding in nawlchuah an si cang. Ramchung minthang minung 100 leng tlaih dingmi chungah minung 10 tluk tlaih khawh an si cang i a dang cu a himnak hmun ah an um. Tlaihmi hna chungah caṭial thiam Daw Tan Min Aung, Director Lu Min, caṭial thiam Maung Ta Chu, lemcang le caṭial thiam Zakana, lemcang Ye Ṭaih, hlasak thiam Saw Phu Khua le Facebook blogger Win Min Tan an i tel. Tlaih ding in nawlchuahmi hna an hlasaknak le zukcawl ti bantuk cu media le zukcawl thlahnak company pawl nih thlah lo ding zong in ralkap nih nawl a chuah. Ramchung minthang minung 100 leng tlaih ding in nawlchuah a si ko bu ah rammi he hmunkhat te ah ralṭha tein kan dir peng lai tiah an Facebook page ah an langhter cio tiin RFA nih a ṭial. Sagaing khuami minung 80 leng upadi caang 505 A in tlaihnak nawl an chuah hna. Sagaing ramṭhen Sagaing khuami chung lawng in April ni 7 tiang ah rampi limhang tlakternak upadi caang 505 A in tazacuai i tlaihnak nawl chuahmi minung 80 leng an si cang. Sagaing khuachung ah ralkap le palek nih tlaihnak nawl chuahmi hna cu chunzan in an kawl hna i hmunkip ah ralkap le palek nih hmunhma an lak cang. Sagaing khua ah ralkap uk duhlonak a langhtermi hna chungin nihin tiangah ralkap le palek nih minung pathum an thah cang hna tiah BBC nih a ṭial. Myanmar ram aiawh in Miss Grand International ah aa zuammi Miss Han le tlaih dingin nawl an chuah. Thailand ram Bangkok ah tuahmi Miss Grand International zuamnak ah Myanmar ram aiawh in a kalmi Miss Han Le cu rampi dokalnak he aa pehtlaimi upadi caang 122, caang 505 A le caang 30 le caang thum in taza cuai a si i April ni 6 ah tlaihnak nawl an chuah. Hi zuamnak ah Myanmar aiawh in Miss Han Le a kaltertu hna cu dantat an si lai i a chungkhar hna zong ramleng chuahnak nawl phih an si lai tiah ralkap thawngthanhnak nih a thanh. Miss Grand International zuamnak tuah lio ah Miss Han Le nih dai tein ralkap uk duh lonak a langhtermi rammi hna ralkap nih meithal in an kah hna i thahnawnnak an tuahmi kong le hramhram in tlaihkhihnak an tuahmi kong cu vawleicung theih in a chim. Bia a chim dih hnu ah ralkap nih rammi cungah a tuahsermi video hmuhsaknak zong a rak tuah. Hi ruangah Miss Han Li cu Myanmar ram hmanh ah kir ngam ti loin Thailand ram ah a um i tlaihnak nawl chuah a si hlei ah a chungkhar le amah he pehtlaihnak a ngeimi zong dantatnak tuah ding in ralkap nih an thanh hi a si tiah BBC nih a ṭial. DVC thawngpang a ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei.